Rāzangrāda khaleina chieina yaruina kayākshi eina saikorana maningkalaga welcome sāsa. Chieina yaruibingna khavā shākha ithumna maningkalaga welcome sāsa. Ajawui masowo hi Khuiru Ram Muivah, IAS retired, MLA 44 AC Ukhrul. Kala guest of honour na Khuirumva Zuringla Kengku, IAS, Deputy Commissioner, Ukhrul District. Kala special guest na Khuiru Swaraj L Shimray, Chairman, Ukhrul/Hunphun Executive Council. Masowo hi ithum rāzangkahaina chieina yarui saikorana kayākshi eina khanganingkāmisa. Ningshinara kayākshi eina khanganingkāmisa. Lumlāk eina welcome sākhuisa. Hunphun Khanuithot Cultural Research Forum nashili ningshilāk haira, nashina nyaonglāk lumlāk eina horaimihaira. Ara haokaphok seihā hi Khuira Premson Rilang, Associate Pastor, Hunphun Baptist Church na sāmiranu. Yarui nganingkaosei. Apo khuai seihā sāsei. Yarui nganingkaosei. Yarui kashi nganingkaosei. Seihā sāsei. Mikumowui mirin khaksui atam singkhamiya, ithum saikorawui reikhamatei kasā Akhava Varivara, Varivara nali ningshiya. Ishāwo ishāyili Varivara nana ithumli khamathā ngashan phārimihaida, Proho aya eina thuilaga, Varivara ithumli Hunphun Luira Phanit atam ungshung khangasak saikora chiwui vang ningshiya. Khamathā ngashan ithumli thāda phārimi kahai saikora hiwui vang ningshiya. Khiwui vang jilaga, ngashan hi nana haophok khamina. Nana ishāwo ishāyi ngarābingli mathuimida khamathā ngashan hi phāri khamina. Ngashan hiwui haokaphok kaji nana, akatang kajila nana. Aja Varivara, ithum ngashan hi eina ithumwui identity ithumli theingasaka. Kala Varivara, ngashan hi theilaga, nana ima Tangkhul yur hi nana chuksang kahaiya yur akhana kaji hi ithum saikorali machukkhui ngasaka. Kala Varivara, purpose kharing khaleiya nana sāvaira kajiwui vang ithumli khamathā ngashan hi khamina. Luira Phanit, Hunphun Luira Phanit haophok haira. Nana aya eina haophoklaga ithumli ngayurrāmihaira kaji ithum shitsang chaowa. Ithumna ngahon ngapaoda khalei, pheichak sāda khalei, laa ngahānda khalei ot saikora hi nali khokharum, nali masot khamiwui ayur akhana. Ithumna ngareophungli zangda celebrate sāda khalei saikora hi Varivara nali khokharum, nali hamkasangwui azak akhana. Khiwui vang jilaga, Varivara kazipda khalei saikora hi leimamangli kakazip maningmana, kha hi nali masot khamina. Nana khuimilu. Aja zimikshowui maso chief guest, Varivara nana thaoneomi kahaiya ima yurwui sheba sāda, aja phanit chiwui maso sāda rāzanghaira. Chief guest wui tungli nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Hunphunwui tunglila kazingramwui thangkhamei awor chi tāshungmilu. Hangnaobing saikoralila nawui mataikhamei sokhami chi tāshungmilu. Aja matailāk eina Hunphun Luira hiwui organizing committee, Varivara, ngalangzāda ithumwui vang eina nali masotmira da ngalangzāmida khaleiya committees bing saikorawui tunglila nawui makhavāta sokhami chi tāshungmilu. Nana ithumli aja zimiksho ngareophung hili chingri eina thanrākhami chivang ningshiya. Ajawui ngareo ngahān program saikora hi nawui pāngli horsangda, kasāsā khavā saikora hi nawui wungram, nawui ming tekhamatei ngasāranu. Hi saikora hi nawui eina shokki kajina. Zakkashi shokhaoranu, makaphā thuihaoranu, kaphā chi zangmida, ot saikora hi nali masotmivaika, nawui ming tekhamatei ngasāranu. Ira haophok haoka, haophok eina khangachang eina tangda, ithumwui kasā kachivali Manglā Kathara nali welcome kasāna. Nawui ngayurkhami maningla aremwui kakazip ngasaipaishina. Mi saikorali ngashan hiwui kakhalat theingasakmilu. Aman kasaka ngashan hi machukhuilaga, mili masotmikhavai maninglākmana, nali masotmivaika. Nawui wungram rāshungmiranu. Nawui ming tekmateimiranu. Haokaphok eina khangachang eina tangda nana ngayurmikhavai ot saikora vang ithumli thānkhamiya mapung phākhangasaka Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaori pamlāsa. Ithum khayāshipaiya Khuira Premsang Raleng, Associate Pastor, Hunphun Baptist Church, nana ithumwui program hi tacham taram eina haophok khavai nana seihā mikhavai vang nali ningshi tarākha midalei. Ara samkhangarok tui hi Khuira Mangam Luikham, Co-Convener Organizing Committee na khuimiranu. Khuira Mangam Luikham. I Hunphun, phanit ringphā leila? Maringphāli khala? Leikhayang ngathor, aja zimiksho, Hunphun Luira 2024 li rāngarumida khalei richumnao nathum saikorali, Hunphun Luira Organizing Committee wui mathun eina welcome sādalei. Phanit hi yarui saikorana ringkaphā kala Vareli masot khami eina mayonsa. Khayāshi kapaiya